Sevgili motosiklet severler, dostlar, biz aksiyona başlıyoruz. Nereye mi gidiyoruz? Kapuzbaşı Şelalesi ve Kayseri'de Kapuzbaşı Şelalesi ve Yeşilköy Şelalesi'ni şöyle bir turlayıp, motosiklette turlayıp geleceğiz. Oyuncularımız Deniz abi, Taha ve ben. Biz hazırız aksiyon için. Siz hazırsanız biz başlıyoruz dostlar. Biz başlıyoruz. Hadi buyurun, buyurun siz de katılın. Been the object of someone's hate, like you stood all alone. Have you ever felt this way? Have you ever been betrayed, labeled words you just can't say, suffered silently, wanting to be erased? There's a reason to believe again when faith is nowhere to be found. Try to find the strength to try again and stand on solid ground. You keep searching for a hero, you just want to find a friend, you just want to make a difference, bring this battle to an end. All the words can make you stronger when you learn how to look within, 'cause you're the hero that you're after. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero. Have you ever wanted peace, to feel the freedom of release? Whispered quietly, but now it's time to scream, 'cause mercy triumphs over judgment. Light will always shine in darkness. Ooh, and you won't get the best of me. There's a reason to believe again and stand on solid ground. Yeah. You keep searching for a hero, you just want to find a friend, you just want to make a difference, bring this battle to an end. All the words can make you stronger when you learn how to look within, 'cause you're the hero that you're after. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero. Don't let them break you. Take Taha 2 dakika poponu dinlendir. Nasıldı? Popo performansı. Berbat. Her zaman gibi kabul. Aynen. Evet. Deniz abi. Nasıldı? Üşüdün mü? Gayet güzel. 16 dereceye düştü şu anda. 18 zaten. Aynen öyle. File olduğu için biraz tabii isteriz. Evet. Birazcık üşüyeceğiz ama yapacak bir şey yok. Güzel. Develiye falan indiğimizde biraz daha yumuşayacak hava. Ondan sonra zaten güneş de çıkıyor. Yavaş yavaş yumuşayacak. Manzara şahane. Değil mi? Kesinlikle. Evet. Hemen şu arka taraf kamp alanı. Tekir Erciyes Kayak Merkezi'nin yönetim binası, camisi falan. Gerçekten sığırcıklar falan böyle yolda geziyor. Güzel devam ediyoruz. Hadi bakalım. Ufaktan yavaş devam edelim. such precious time in this life. Well, everybody knows that it is better together. My heart is full with the love and we show. When I'm with you, I swear I could live forever. Today was a good day. Feeling like how it is supposed to be. Living life, hanging on a sunny ray. With you by my side, everybody knows we are better together.
was a good day. Feeling like how it is supposed to be. We living life, hanging on a sunny ray. You by my side, everybody knows we are better together. Today was a good day. You by my side, never been a bad way to live this life, hanging on a sunny ray. Everybody knows we. Evet arkadaşlar, Yahyalı'ya geldik. Yahyalı'da Gözbaşı'na geldik. Buraya kadar güzeldi. Birazcık rüzgar vardı yolda. Onun dışında gayet güzeldi. Keyif aldım. Deniz abimin arkasına verdim Taha'yı. Evet Taha'cığım, şöyle bir alayım. Evet, gözün başı da bu taraf. Buraları da göstereyim. Bu Yahyalı, Develi tarafları bolca böyle suyuyla meşhur. Evet. Evet, gözün olduğu yer de hemen karşısı zaten. Karşı. Evet. Arkadaşlar, suyun gözü de çıktığı yerde tam da burası. Bakın, kayanın dibinden böyle su fışkırıyor. Cam gibi, var ya, cam gibi. Evet. Müthiş nimet. Müthiş nimet. Evet. Şöyle biraz mola verdikten sonra tekrardan yolumuza devam edeceğiz dostlar. Hadi bakalım. Evet. Yola devam. Yola devam. Efsanelerle yola devam. Haydi bakalım. Well, it's been a while, and I've forgotten how good it could feel. Well, how good it feels here in this moment. I'm stuck here wondering if this is real, and if this is real, girl, go easy, easy on me. I've been here before, had my heart broken a number of times, and it took some time, but I got back to normal, only to find myself where I began. Starting again, so go easy on me.
date. Like you stood all alone. Have you ever felt this way? Have you ever been betrayed? Labeled words you just can't say. Suffered silently, wanting to be erased. There's a reason to believe again when faith is nowhere to be found. Try to find the strength to try again and stand on solid ground. You keep searching for a hero. You just want to find a friend. You just want to make a difference. Bring this battle to an end. All the words can make you stronger when you learn how to look within. 'Cause you're the hero that you're after. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero. Have you ever wanted peace, to feel the freedom of release? Whispered quietly, but now it's time to scream. 'Cause mercy triumphs over judgment. Light will always shine in darkness. Ooh, and you won't get the best of me. There's a reason to believe again and stand on solid ground. Yeah. You keep searching for a hero. You just want to find a friend. You just want to make a difference. Bring this battle to an end. All the words can make you stronger when you learn how to look within. 'Cause you're the hero that you're after. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero. Don't let them break you or take you down. You are the one who can turn this around. Yeah. You just want to find a friend. You just want to make a difference. Bring this battle to an end. All the words can make you stronger when you learn how to look within. 'Cause you're the hero that you're after. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero, hero. You are the hero. You are the hero, hero. You are the I wanna lose all control tonight. When I see you across that room, I turn into another guy. I've never known the words to say to you, but I just know you feel the same. I can see it in your eyes. It's fake and we know that the stars have aligned. Girl, it's me and you, let's break through. Can't wait for another night. I let myself around you, I can barely breathe. I know that you're feeling something, girl, it's obvious to me. You could be my paradise, I could be your kryptonite. I know talk is cheap, but we could fall in love. You never know. You never know. I wanna lose all control tonight. Evet. Deniz abim diyormuş ki daha durmayacak mıyız ya, bu adam sürüyor da sürüyor, sürüyor da sürüyor. Evet, limitleri zorlayan adamın peşinde olduğunun farkında değil Deniz abi. Virajlara nasıl gidiyorsun hocam ya? Ya bu daha girmiş halimiz değil. Daha var arkamda. Daha olmasa biraz daha şey yapacağım. Ben biraz yoruldum. Sen yoruldun mu? Evet, ben de yoruldum. Popom biraz acıdı.
Az kaldı ama 20 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar bu arada. Ya evet, yol nasıldı? Tam motor yolu abi. Tam motor yolu ama bilmediğim için Ha tabii. tedirgin oldum. Tabii yok kesinlikle abi, çünkü bazı yerlere şey akmış çünkü toprak falan akmış aynı bura gibi. Orada tabela yoktu ama bildiğim Evet. çok sertti, hiç tabela yok. Aynen. Babam onu dedim, niye tabela yok? Evet, aynen. Tabela eksiği Hatta zorlandığım yerlerde bayağı bir fren yaptığımız zamanlar oldu çünkü virajı alamayacağım şekilde. var. Tabii, ben de çok fren yaptım. Değil mi? Aynen öyle. Evet. 5 dakika bir dinlenelim, devam edelim dostlar. Hadi bakalım. Evet. Dedim ya, bu coğrafya, bu Torosların zirveleri böyle bol suyuyla meşhur. Ama Akdeniz iklimini de hemen aldık. Hemen hava ısındı. Bizim için de iyi oldu. Sabahın erken saatinde Erciyes'ten geçerken bir taraflarımız olmuştu ama şimdi gerçek motorcu havasına eriştik dostlar. Değil mi ya, sıcacık ya. Vay arkadaş. Ne kadar güzel. Değil mi, kesinlikle. Donduk şimdi. Değil mi? Isınıyoruz aynen öyle. Ya bak, buz gibi. He? Tabii daha. Normal. Ama her zamanki gibi neredeydi o? Yani pisliğimizi atmaktan böyle çevirek, aynen öyle, çevreyi kirletmek de üstümüze yok yani. Üstümüze yok. Yazık. Evet. Manzara, doğa enfes. Hatta suyun serinliğine bir de ben bakayım. Daha dedi ki buz gibi. Evet, buz gibi arkadaşlar. Buz gibi. Evet, lütfen etrafımıza giderken, dönüşte ayak izinden başka hiçbir şeyimizi bırakmayalım dostlar. Hadi bakalım. Evet, mola bitti. Aksiyona devam. Bu enfes doğanın, enfes manzaranın içinde asıl enfes manzaraya doğru birazdan varacağız. Haydi bakalım. Have you ever been the face, been the object of someone's hate? Like you stood all alone. Have you ever felt this way? Have you ever been betrayed? Labeled words you just can't say. Suffered silently, wanting to be erased. There's a reason to believe again when faith is nowhere to be found. Try to find the strength to try again and stand on solid ground. You keep searching for a hero. You just want to find a friend. You just want to make a difference. Bring this battle to an end. All the words would make you stronger when you learn how to look within. 'Cause you're the hero that you're after. You are the hero. You are the hero. You are the hero. You are the hero. Have you ever wanted peace, to feel the freedom of release? Whispered quietly, but now it's time to scream. 'Cause mercy triumphs over judgment. Light will always shine in darkness. Ooh, and you won't get the best of me. There's a reason to believe again and stand on solid ground. Yeah. You keep searching for a hero. You just want to find a friend. You just want to make a difference. Bring this battle to an end. All the words can make you stronger when you learn how to look within. 'Cause you're the hero that you're after. You are the hero. You are the hero. You are the hero. You are the hero. Don't let them break you or take you down. You are the one who can turn this around. Yeah. You are the hero. You just want
arkadaşlar geldik. Bayağı bir uzun yolculuktan sonra buraya kadar geldik. Giriş ücretlerini şurada ödeyelim. Selamünaleyküm. Selam, hoş geldiniz abi. Abi 2 tane. Motor 40 TL. 2 motor. 2 motor abi. He. 80 TL. 80 lira. Hemen. Burası var mı? Var abi. Evet. Arkadaşlar şova hazır olun. Dönüşte efsane. İnme. İnme abi. Efsane manzarayla karşılaşacaksınız. Evet. Hazırız. Teşekkür ederiz. Ağzımın içine sokacak Taha telefonu. Telefonu ağzımın içine sokacak. Sen bu malı bana ver Taha. Sen bu malı bana ver. Yeter ki ıslak. Evet. Şov başlıyor. İşte kudret, işte güç, işte Allah'ın nimeti. Olay bu. Bir de bu kadar bozuk olmasa. Evet. İnelim. Şu manzaraya bir bakın ya. Evet arkadaşlar. Değer mi? Değer. Kapuzbaşı şelaleleri gerçekten bu civarın en güzel şelalelerinden bir tanesi. Enfes arkadaşlar. Mükemmel diyebilirim. Efsane diyebilirim. Her şey diyebilirim. Anlatmaya gerek yok. Aslında hiçbir şey demeye de gerek yok. Mükemmel arkadaşlar. Efsane. Ya Rabbim sen büyüksün. Ya Rabbim sen bilirsin. Evet. Anlatmaya gerek yok. Bu güç, bu kudret, bu yaratış. İşte o. Well, it's been a while, and I've forgotten how good it could feel. Well, how good it feels here in this moment. I'm stuck here wondering if this is real, and if this is real, girl, go easy on me. I've been here before. Evet. Acıktık. İyi acıktık. Saat kaç oldu abi? 9 oldu mu? Telefonu yok. Saati bilemiyor. Ortalama 9-9.30 oldu. Acıktık mı? Acıktık arkadaşlar. İncirlere mi? İncirler olana kadar kalsaydın bari. Bunca işin gücün arasında diyor ya şair. Evet. Mekan burası. Evet. Ayakkabılarımızı çıkardık. Aşağıda gürül su akıyor. Birazdan da karnımızı doyuracağız. Acıktım. Deniz abi ben acıktım. Seni bilmiyorum vallahi. Ben kuruttum acıktım. Evet. Aynen. Şu anda Taha'yı bile seni bile yiyebilirim yani. Haydi bakalım. Well, it's been a while, and I've forgotten how good it could feel. Well, how good it feels here in this moment. I'm stuck here wondering if this is real, and if this is real, girl, go easy.
got back to normal, only to find myself where I began, starting again. So go easy on me, girl, go easy, easy on me. If I'm being honest, I'm falling apart, and I'm not so sure could do this again. So take care of my heart and go easy, easy on me, girl, go easy, go easy on me. If I'm being honest, I'm falling apart, and I'm not so sure could do this again. So take care of my heart. So go easy on me, girl, go easy, easy on me. So go easy, easy, go easy on me, girl, go easy, easy on me. Well, it's been a while, and I've forgotten how good it could feel, how good it feels. Arkadaşlar gezdik, tozduk, manzaraları gördünüz. Kahvaltımızı yaptık, karnımızı doyurduk, yedik, içtik. Artık buradaki maceramız bitti. Şimdi sırada Yeşilköy Şelalesi var. Ondan sonra da yavaş yavaş Kayseri'ye döneceğiz dostlar. Hadi bakalım. Taha'ya ve evet, Taha'ya bu arada şey musallat oldu, keçi. Yavaş, kızdırma, kızdırma valla motora şeyi yersin, darbeyi yersin. Evet. Evet, Deniz abi de geliyor abi. Hadi bakalım.
Kapuzbaşı Şelalesi ile Yeşilköy Şelalesi'nin arasında şöyle bir yer var arkadaşlar. Şöyle bir yarın ağzından bakın ağaçların arasından gözüküyor. Böyle su gürül gürül akıyor. Evet, ekip önden yolladım. Hem arkalarından onları çekeyim diye hem de şöyle güzel sizlere görüntü aktarabilmek için. Evet. Manzara müthiş. Sallanan köprü mü? Sallana sallana gideceğiz. Dur, ablayı bekliyoruz. Ablayı ne yapacaksın oğlum? Sallayacağım. Ablayı sallama. Evet. Şöyle bir sallanan köprüden geçiyoruz bu arada. Evet. Boşluklar var. Dikkat etmek lazım. Demirler falan kırılmış. İsineyle bağlamışlar. Evet, ekip. Sallama sallama. Oğlum sallamayın la. İyi sallayın da ne yaparsanız yapın ya, ben size tüküreyim. Beni sallamayın da. Oo. Arkadaşlar burası sıkıntılı, size söyleyeyim. Oh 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 oh. Oo, oo. Evet. Bu sulardan hayvanlar içip susuzluğunu giderdiği gibi bazen de insan yavruları bu sulardan içerek nereye gidiyor oğlum lan? Su içecek alt üstü. Oradan değil, oradan değil. Şuradan, şuradan. Evet. Size bir insan yavrusunun nasıl su içtiğini gösterecektim ama maalesef kayanın arkasına gizlendi. Hoy quiero decirlo de una vez. No quiero que sea un TBT. Una corazonada tuve ayer. Me dijo que te volveré a ver. No podemos evitar la atracción, ni el Bluetooth de nuestra conexión. Yo sé que tú lo sabes, aunque lo evitemos somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie como tú, aunque lo evitemos somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie, nadie como tú, yeah, yeah, nadie. Todo funciona distinto cuando yo sigo mi instinto. Somos opuestos, somos lo mismo, somos la fuerza del magnetismo. Funciona distinto si sigo mi instinto. Somos lo opuesto, somos lo mismo, fuerza del magnetismo. No podemos borrar el ayer, ni el Bluetooth que conecta la piel. Yo sé que tú lo sabes, aunque lo evitemos somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie como tú, aunque lo evitemos somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie. Yo quiero estar contigo, ser más que amigos. Necesito de tu amor como los rayos de sol al lado mío, bien pegaditos. Baby, baby, need your love como los rayos del sol. Yeah, yo sé que tú lo sabes, aunque lo evitemos somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie como tú, aunque lo evitemos somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie, nadie como tú. No hay nadie como tú. Such precious time.
Everybody knows that it is better together. My heart is full with the love and we show. When I'm with you, I swear I could live forever. Today was a good day. Feeling like how it is supposed to be. Living life, hanging on a sunny ray. With you by my side, everybody knows we are better together. Life is simple in spite of everything. 'Cause with our first breath, we cry out for a connection. Oh, you back there. Evet arkadaşlar, Yerköprü Şelalesi'ne de geldik çok şükür. Şimdi motorları park ettik. Yavaş yavaş aşağı ineceğiz. Daha önce gelmiştik. Enfes bir yer. Tam motosikletle kamp atılmalık yer. Bence çıkın gelin arkadaşlar. Haydi bakalım. Hoy quiero decirlo de una vez. No quiero que sea Montevete. Una corazonada tuve ayer. Me dijo que te volveré a ver. No podemos evitar la atracción, ni el Bluetooth de nuestra conexión. Yo sé que tú lo sabes, aunque lo evitemos, somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie como tú. Aunque lo evitemos, somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie, nadie como tú. Yeah, yeah, nadie. Todo funciona distinto cuando yo sigo mi instinto. Somos opuestos, somos lo mismo, somos la fuerza del magnetismo. Funciona distinto si sigo mi instinto. Somos lo opuestos, somos lo mismo, fuerza del magnetismo. No podemos borrar el ayer, ni el Bluetooth que conecta la piel. Yo sé que tú lo sabes, aunque lo evitemos, somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie como tú. Aunque lo evitemos, somos dos imanes, como dos polos que se encuentran y se atraen. En este tiempo me di cuenta que no hay nadie. Yo quiero estar contigo, ser más que amigos. Necesito de tu amor, como los rayos del sol al lado mío, bien pegaditos. Bir yerde ümit biter, solar güller, laleler. Aşk yalan, inan, perişan hep gönüller. Ayrılmalıyız artık, gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz günlerden. Ayrılmalıyız artık, gitmeliyim bu yerden. Saadet diliyorum sana beyaz günlerden.
Evet, gezdik tozduk. Aksiyonun dibine vurduk. Yorulduk. Ama tatlıydı. Değdi. Deniz abiye ve Taha'ya teşekkür ediyorum. Enfesti. Deniz abi teşekkür ediyorum. Güzeldi. Ben teşekkür Evet, her zaman bekleriz aksiyon için. Kışın biliyorsunuz Deniz abiyle Erciyes Kayak Merkezi'nde kaydık. Yazında motosiklet turu yaptık. Evet, enfes oldu, keyifli oldu. Büyük keyif aldık. Teşekkür ediyoruz hem Deniz abi hem Taha'ya. Asıl ben size teşekkür ederim. Eyvallah, estağfurullah, estağfurullah. İlgi, alaka, Eyvallah, bu kadar güzel tabiat görmedim. eyvallah. Teşekkür ederim. Eyvallah, biz teşekkür ederiz. Peki arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kanalımıza beğenip abone olmayı, Murat Anli 33 Instagram adresinde takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın dostlar. Have you ever been the face, been the object of someone's hate? Evet, geriye doğru yavaş yavaş. Labeled words, I just can't say.